amakimbirane yabyaye kurasana hagati ya Israel na Iran ashobora kuba agiye kugira ingaruka zikomeye ku karere ka Afrika y'Uburasirazuba ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye bya Afrika. Kuwa gatandatu ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa kane nibwo Iran yohereje drone z'intambara zigera kuri 300 muri Israel. Zari ziherekejwe n'ibinyacumi byinshi bya za misile. Iran ngo yarimo yihorera kuri Israel yagabye igitero kuri ambasade yayo muri Syria hari ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka wa 2024. Tera ivuga ko ibi bisasu Israel yarashe kuri ambasade yayo i Damas ngo byisha abajyanama bayo mu bya gisirikare barindwi barimo n'abasirikare bakuru batatu. Kuva icyo gihe Iran yakubise agatoki ku kandi ndetse isubiramo inshuro zirenze imwe kwizihorera. Israel yari ibizi ko igihe cyari cyo cyose yaraswaho. Iran nayo yari ibizi ko Israel ibizi ko izaraswaho bityo ko ishobora kuba yarateguye ubwirinzi. Bigomba kuba ariyo mpamvu ijanisha rinini ry'izi drone za Iran zahanuwe zitararasa kuri Israel. Ibi Israel yabifashijwemo n'inshuti zayo zirimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza. Ibi byasunikiye benshi mu kuvuga ko Iran mu kohereza izi drone n'izi misile bitari bigamije gukubita ababaza Israel kubera ko n'ubundi Iran yari bizi neza ko ziri buhanurwe kuko Israel yari yiteguye. Bavuga ko bishoboka ko izi drone n'izi misile byari ubutumwa kuri Israel gusa. Ibi bikiba Israel nayo yahise ivuga ko izihorera mu gihe cyari cyo cyose kandi kazakubita ababaza Iran. Ukurebana ikijisho hagati y'ibi bihugu byarushijeho kuba bibi cyane nyuma y'itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 mu 2023 ubwo umutwe w'abanyapalestine wa Hamas ukaba n'inshuti ikomeye ya Iran wagabaga igitero gikomeye kuri Israel ukica ibihumbi by'abantu ukanashimuta abandi. Ibi byahise bitangiza intambara ikomeje kuyogoza Gaza. Ibi bikiba muri Yemen umutwe w'aba Houthi undi mutwe w'inshuti ya Iran mu kugaragaza kutishimiye ibyo Israel yarimo ikora muri Gaza wahise utangira gushimuta ubwato bwose bunyura mu nyanja itukura ndetse n'inyanja ya Aden mu ihembe rya Afrika. Bavuga ko gushimuta ubu bwato bigamije kubuza Israel kubona ubufasha buturutse mu nshuti zayo mu Burayi ndetse na Amerika. Mu guhana Israel aba ba Houthi bari baduhannye twese kubera ko 10% by'ibicuruzwa bikwizwa ku isi yose binyuzwa muri Canal de Suez muri kariya gace nyine. 12% bya petrol idutunze twese binyuzwa hariya. Ibi byasunikiye ubu bwato bwose guhindura inzira butangira kunyura muri Afrika y'Epfo ahitwa Cap de Bonne Espérance. Ni hepfiriya ahameze nko ku ndiba y'isi. Ni ibirometero 6400 byiyongereye ku rugendo ubu bwato bwakoraga iyo bwanyuraga muri Canal de Suez. Ikiguzi cy'uru rugendo cyiyongereho miliyoni y'amadolari n'ubukererwa bw'ibyumweru 2. Birumvikana ibi byose tuzabyishyura nitujya ku isoko guhaha. Ubundi aba bapfiki ku buryo badushonjesha tudasangiye nabo umupaka. Mu 1948 David Ben Gurion wari umuyobozi w'ihuriro ry'abayahudi yatangaje ubwigenge bwa leta ya Israel. Hashize imyaka 2 mu 1950 Iran yabaye igihugu cya kabiri gituwe n'abayisilamu benshi ku isi nyuma ya Turukiya cyemeye iyi leta nshya ya Israel. Mu gihe cy'imyaka 31 yakurikiyeho ibi bihugu byombi Israel na Iran byabaye inshuti n'abafatanyabikorwa beza mu bucuruzi. Israel iki gihe yaguraga muri Iran 40% bya petrole yakoreshaga nayo ikagurisha muri Iran bikomoka ku buhinzi na service z'ikoranabuhanga. Ibi bihugu byaje kwangana bibi. Kugira ngo wumve urwangano ruri hagati y'ibi bihugu biragusaba gusubira inyuma mu 1979. Iki gihe Iran yari mu byishimo kubera impinduramatwara yari imaze gukora nyuma yo guhirika ubwami hagashyirwaho Repubulika ya Kisilamu. Ubwami muri Iran bwari bushyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse nazo zari zarabushyizeho. Muri iki gihe nibwo umuyobozi w'ikirenga Ayatollah Ruhollah Khomeini yahise atangaza ko ubwo babaye Repubulika ya Kisilamu umwanzi wabo wa mbere kandi w'ibihe byose ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu akaba umwanzi wa mbere ku isi yose, hanyuma umwanzi wa kabiri akaba Israel. Yatangaje ibi kubera ko bari bamaze gukuraho umutegetsi washyizweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu cyabo kibaye Repubulika ya Kisilamu.
akavuga ko inshuti ya mbere ya Amerika muri ako karere ariyo Israeli, ubwo nayo ibaye umwanzi wabo nimero ya kabiri. Yavuze ko Israeli ubundi yagakuwe mu burasirazuba bwo hagati, ndetse ibyo ngo ntibyaba bihagije, yagakuwe ku isi yose. Kuva icyo gihe abayobozi ba Iran nta nubwo bongeye gukoresha izina Israeli. Bavuze ko Israeli yigaruriye Yerusalemu mu buryo bunyuranije n'amategeko. Leta ya Kisilamu ya Iran yahise ihagarika imibanire n'imikoranire yose hagati yayo na Israeli. Abaturage b'ibihugu byombi ntabwo bari bakemerewe kugendererana. Ingendo z'indege hagati y'ibihugu byombi zahise zihagarikwa. Ambasade ya Israeli itera ihindurwa ambasade ya Palestine. Israeli nayo yahise yanga kwemera Repubulika nshya ya Kisilamu ya Iran. Ibi byari intangiriro. Urwango hagati ya Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israeli biri mu maraso n'uturemangingo tw'imyororokere tw'ibihugu byombi. Kuva mu 1979 muri Iran, indirimbo Death to America cyangwa se urupfu kuri Amerika ntabwo iririmbwa n'abaturage gusa, ahubwo no mu nteko ishinga amategeko bajya bayitera bakayiririmba. Kuva mu myaka 45 ishize, ibi bihugu ko ari bitatu bisa n'ibihora mu ntambara, haba mu buryo buziguye n'ubutaziguye. Mu 1942 Israeli yateye amajyepfo ya Liban. Aha niho hari umutwe w'umwanzi wa Israeli ari wo muryango uharanira kubohora Palestine. Iki gihe Iran yahise yegeranya abarwanyi bose b'abashiyite bari muri ako gace, ibarema mu mutwe w'abarwanyi ubu ngubu ufatwa nk'umutwe w'iterabwoba n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, Hezbollah. Mu myaka y'1990 Iran yatangiye ibikorwa byo gushaka uko yakora ibisasu bya nucleaire. Ibisasu na Israeli tunze. Israeli na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburayi bati ntabwo byumvikana. Iran irashaka bombe nucleaire zo kumaziki. Ibi nabyo byateje amakimbirane atagira ingano. Amerika n'inshuti zayo zo mu Burayi bahise bashyiraho ibihano bikomeye kuri Iran. Ibikomeye muri byo byari gukomanyirizwa ku rwego mpuzamahanga, ntibabona aho bagurisha petrole yabo. Gusa Iran ntabwo yahagaritse gukora ingomero za nucleaire. Ibihano byo gufungirwa isoko rya petrole byagize umumaro kubera ko byahanuye ubukungu bwa Iran, bisunikira abategetsi bayo gusaba ibiganiro na Amerika. Ku nshuro ya mbere Amerika nayo yari yemeye kuganira na Iran. Barack Obama yemera kugirana amasezerano na Perezida wa Iran Hassan Rouhani. Mu 2015 amasezerano yarasinywe avuga ko Iran izagabanya gutunganya ingufu za nucleaire kandi kemera ko abagenzuzi mpuzamahanga bazajya baza kugenzura izo ngufu zabo kugira ngo batazazikoramo intwaro. Iran nayo yakuriweho ibihano, gusa buri wese ntabwo yabonye amasezerano nk'insinzi. Uwa mbere ni Donald Trump. We yavuga ko mu buzima bwe bwose kuva yabaho atigeze abona amasezerano arimo ubuswa nk'ayo ngayo. Mu 2018 Donald Trump yaragiye kumara imyaka 2 ageze ku butegetsi, akura Amerika muri aya masezerano, asubizaho ibihano bya Iran. Bwa bwiyunge buba busubira idubi. Perezida Joe Biden agitorwa yahise avuga ko afite gahunda yo gusubizaho aya masezerano. Birasa naho ubushuti hagati y'ibi bihugu budateganijwe vuba. Benjamin Netanyahu yabaye minisitiri w'intebe wa Israeli guhera mu 1996. Ahita atangira ingendo zizenguruka isi, atanga ibiganiro mbwirwaruhame, bimwe muri byo bimeze nk'amasomo, akanahakorera ibimenyetso bigaragaza ububi bwa Iran, ndetse agasaba buri wese ubifitiye ubushobozi kubabaza Iran. Iran ku ruhande rwayo nayo yahise yubaka icyo yise axe de resistance, kubaka ubufatanye n'imitwe y'abarwanyi yose yo mu karere, harimo n'iyashyizwe ku rutonde rw'abaterabwoba. Iyi mitwe nka Hamas yo muri Palestine, Hezbollah yo muri Liban, ndetse n'inyeshyamba z'Abauti zo muri Yemen. Abauti ikivugo cyabo ni Death to America, Death to Israel, Curse on Jews. Urupfu kuri Amerika, urupfu kuri Israeli, umuvumo ku Bayahudi. Muri make intego yabo nyamukuru ni uguharanira icyagirira nabi Israeli na Amerika cyose. Ibitero bya Hamas kuri Israeli mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize n'ibya Israeli kuri ambasade ya Iran muri Syria byashyize ururwango n'amakimbirane ku rundi rwego. Ibyahoze ari urwango rushingiye ku guterana amagambo no gutera inkunga abanzi ba buri kimwe muri ibi bihugu
byahindutse ibitero bya nyabyo byo kurasana hagati y'ibi bihugu byombi. Mu 2015 umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Khamenei yavuze ko mu myaka 25 igiye kuza ikintu cyitwa Israel kizaba kitakibaho. Hashize imyaka 9 bivuze. Kugira ngo wumve uburyo yarakomeje mu 2017 ubutegetsi bwa Iran bwashyize igisaha kinini mu murwa mukuru Tehran ku rubuga bise urwa Palestine Square. Kuva icyo gihe iyo saha igenda ibara umunota ku wundi igaragaza igihe gisigaye ngo leta ya Israel ive kuri uyu mubumbe. Igenda igaragaza igihe gisigaye ngo umwaka wa 2040 ugere, umwaka Israel igomba kuba yavuye ku isi. Iran na Israel ni bamwe mu bihangange bya gisirikare mu burasirazuba bwo hagati. Gusa ibi ni ibihugu bibiri bitandukanye. Ubutegetsi bwa Iran butekereza ko leta ya Israel itakabaye iri kuri uyu mubumbe. Leta nini y'abayahudi ku isi. Gusa amakimbirane n'urwango rw'ibi bihugu byombi birenze kure ibya Islam n'abayahudi. Ikibazo gikomeye bafitanye gishingiye ku kurwanira ubuhangange mu karere baherereyemo ndetse n'ubushuti Israel ifitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma y'ibitero bya Hamas kuri Israel ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu 2023, ibihumbi by'abaturage itera bigaragambirije ku rubuga rwa Palestine bagaragaza ko bashyigikiye Hamas. Iran yavuga ko ariyo muyobozi w'isi ya Islam, gusa ku rundi ruhande ntabwo yemera ko hari ubufasha iha imitwe y'abarwanyi yiswe iy'iterabwoba na Amerika n'Uburayi. Iyi mitwe yose yagabye ibitero bigamije kubangamira inyungu za Israel na Amerika nyuma y'ibitero byo kuwa 7 y'ukwa 10. Nyuma y'umunsi umwe Hamas igabye ibitero kuri Israel mu kwa 10, no kuvuga ku itariki ya 8, Hezbollah yahise irasa ibisasu kuri Israel. Israel nayo ihita irasa muri Liban aho Hezbollah ikorera. Iki gihe ni nabwo za nyeshyamba z'Abahuti zahise zitangira gushimuta ubwato mu nyanja itukura. Ibi bihugu byahoze biterana amagambo binerekana ibizigira byonyine, uyu munsi birimo kurasana. Ninde uzi ikigiye gukurikiraho?